ngambil burung ruak-ruak. Kalau saya namanya kareo. Cek orang Bogor mah kareo. Saya mau ngejebak burung ruak-ruak dekat rumah. Ini spotnya. Biasanya burung ruak-ruak itu suka main di sawah atau mencari makan di sawah. Nah, kita pasang di sini aja. Pasang di sini aja kali. Mudah-mudahan ada yang nyamperin.
karena ruak-ruaknya udah tahu kalau kita ada di sini, kita pindah spot aja. Ada ya Blay, ini Blay, cabutan Blay. Theo. Oke.
jadi dua. Ini orang Mas Angri.